María Carlota de Bélgica, emperatriz de México y de América. Yo soy María Carlota Amelia, prima de la reina de Inglaterra, gran maestre de la Cruz de San Carlos y virreina de las provincias del Lombardo-Véneto, acogida por Piedad y la clemencia austriacas bajo las alas del águila bicéfala de la Casa de Habsburgo. Yo soy María Carlota Amelia Victoria, hija de Leopoldo, príncipe de Sajonia, Coburgo y rey de Bélgica, a quien llaman el Néstor de los gobernantes, y que me sentaba en sus piernas, acariciaba mis cabellos castaños y me decía que yo era la pequeña sílfide del palacio de Lequen. Yo soy María Carlota Amelia Victoria Clementina, hija de Luisa María de Orleans, la reina santa de ojos azules y la nariz borbona, que murió de consunción y de tristeza por el exilio y la muerte de Luis Felipe, mi abuelo. Al mensajero se lo contó Tudós, el fiel cocinero húngaro que te acompañó hasta el patíbulo y sofocó el fuego que prendió en tu chaleco el tiro de gracia. Y me entregó el mensajero, y de parte del príncipe y la princesa Salsal, un estuche de cedro donde había una caja de zinc, donde había una caja de palo de rosa, donde había, Maximiliano, un pedazo de tu corazón y la bala que acabó con tu vida y con el imperio en el cerro de las campanas. Tengo aquí esta caja agarrada con las manos todo el día para que nadie nunca me la arrebate. Mis damas de compañía me dan de comer en la boca porque yo no la suelto. La condesa Dulce me da de beber leche en los labios como si fuera yo todavía el pequeño ángel de mi padre Leopoldo, la pequeña bonapartista de los cabellos castaños, porque yo no te olvido. Y es por eso, nada más que por eso, te lo juro, Maximiliano, que dicen que estoy loca. Es por eso que me llaman la loca del Miramar, de Terverum, de Bouchot. Pero te lo dicen, si te lo dicen, que loca salí de México y que loca atravesé la mar encerrada en un camarote del barco Emperatriz Eugenia, después de que le ordené al capitán que arriara la bandera francesa para izar el pabellón imperial mexicano. Si te cuentan que en todo el viaje nunca salí de mi camarote porque ya estaba loca, y lo estaba, no porque me hubieran dado de beber toloache en Yucatán, o porque se supiera que Napoleón y el Papa iban a negar su ayuda y abandonarnos a nuestra suerte, a nuestra maldita suerte en México, sino que yo estaba loca y desesperada, perdida, porque en el vientre crecía un hijo que no era tuyo, sino del coronel Van der Schmissen. Si te cuentan eso, Maximiliano, diles que no es verdad, que tú siempre fuiste y serás el amor de mi vida. Entonces, Maximiliano, cuando yo era el pequeño ángel, la sílfide de Lequen, y jugaba a deslizarme por el barandal de las escaleras de madera del palacio, y jugaba
a estarme quieta para la eternidad en los jardines, mientras mi hermano, el conde de Flandes, se paraba de cabeza y me hacía muecas para hacerme reír. Y mi hermano, el duque de Brabante, inventaba ciudades imaginarias y me contaba la historia de los náufragos célebres entonces, cuando mi padre me había invitado ya a cenar por primera vez con él y me coronó con rosas y me llenó de regalos. Yo iba cada año a Inglaterra a visitar a mi abuela María Amelia, que vivía en Claremont. ¿Te acuerdas de ella, Max? Que nos dijo que no fuéramos nunca a México, porque allí nos iban a asesinar. Y una de esas veces en el castillo de Windsor conocí a mi prima Victoria y mi primo, el príncipe Alberto. Entonces, mi querido Max, cuando yo era la niña de los cabellos castaños y mi cama era un nido blanco alfombrado con nieve tibia, donde mi madre, Luisa María, humedecía sus labios, mi prima Victoria, que tanto se asombró de que yo supiera de memoria los nombres de todos los reyes de Inglaterra, desde Haroldo hasta tu tío Guillermo IV. En premio a mi aplicación, me regaló una casa de muñecas. Y cuando la casa llegó a Bruselas, mi papá Leopich, como yo le decía, me llamó, me la mostró, volvió a sentarme en sus piernas, pasó su mano por mi frente y igual que le había dicho a su sobrina Victoria, la reina de Inglaterra, me dijo que cada noche de cada día mi conciencia, así como mi casa de muñecas, debía estar inmaculada. Desde entonces, Maximiliano, no hay noche en que no me dedique a ordenar mi casa y mi conciencia. Sacudo las libreas de terciopelo de mis lacayos en miniatura y te pido que hayas llorado en la isla Te Perdono, en la isla de Madeira, la muerte de una novia a la que quisiste más que a mí. Lavo en una palangana los 1000 platos minúsculos de mi vaquilla de cedres y te perdono que en Puebla me hayas abandonado en mi cama imperial bajo el dosel de tules y brocados para irte a dormir a un catre de campaña y masturbarte pensando en la condesita von Linden. Y le saco brillo a las fuentes de plata miniatura y limpio las alabardas de mis alabarderos liliputienses. Lavo las pequeñísimas uvas de los pequeñísimos racimos de cristal y te perdono que hayas hecho el amor con la mujer del jardinero a las sombras de unas bugambilias de los jardines de Borda. Después, barro con una escoba del tamaño de un pulgar las alfombras del castillo del tamaño de un pañuelo y sacudo los cuadros y vacío las escupideras de oro del tamaño de un dedal y los ceniceros minúsculos, y así como te perdono todo lo que me hiciste, perdono a todos nuestros enemigos y perdono a México. ¿Cómo no voy a perdonar a México, Maximiliano, si todos los días sacudo tu corona? Hoy ha llovido tanto, Maximiliano, tanto más que aquella noche en la que llegamos a Córdoba en una diligencia de la República, porque a nuestra carroza imperial
imperial, ¿te acuerdas? Se le había roto una rueda en el cerro del Chiquihuite y estábamos salpicados de barro de los pies a la cabeza, pero dando gracias a Dios porque ya habíamos dejado atrás las infectas tierras calientes y con ellas Veracruz y los opilotes y el vómito negro, y que de pronto en 1 o 2 días más podríamos contemplar desde las faldas del Popocatépetl, como lo hicieron Hernán Cortés y el barón de Humboldt, el inmenso valle transparente y la ciudad de los 1000 palacios construidos con la lava roja de los volcanes y la arenisca amarilla de los pantanos. A cántaros llovió en la Saboya y a cántaros al paso de mi tren y de mi comitiva en el Monte Cenis. Y a lo largo de todo ese rodeo por Maribor, Mantua, Reggio y tantas otras ciudades donde el pueblo italiano y los camisas rojas de Garibaldi me recibieron con vítores y lágrimas. ¿Y qué tuvimos que hacer por la epidemia de cólera que había en Venecia? Y llovió también cuando tu amigo, el almirante Tegetov, que fue el mismo que a bordo del Novaro y en una capilla ardiente, bajo las alas abiertas de un ángel, llevó tu cuerpo de Veracruz a Trieste. Hizo desfilar ante mis ojos a la flota austriaca en el orden de combate de la batalla de Lissa, en que se cubrió de gloria. Y yo te envié un mensaje a México, Max. Te dije que si plus ultra había sido el lema, el grito de conquista de tus abuelos, tendría que ser también el tuyo, y que así como Carlos V había señalado el camino más allá de las columnas de Hércules, tú también tendrías que seguir adelante. No abdicarás, te dije. No abdicarás es el 11º mandamiento que Dios escribió con fuego en el corazón de todos aquellos monarcas a quienes otorgó el derecho divino irrenunciable de gobernar a los pueblos. No abdicarás, te escribí. Te lo dije 1000 veces cuando estabas en Orizaba y paseabas con Billy Meg y él te explicaba cómo se hacía jabón con semillas de ricino y jugabas a las escondidas con el doctor Bass y con el coronel Castellenó entre los cafeteros y las flores blancas de yuca. Te escribí. Dime, Max, ¿te llegaron mis cartas? Cuando estabas en la hacienda de Jonaca y cuando regresaste a la Ciudad de México y cuando te fuiste a Querétaro, no abdicarás, te mandé decir, te lo dijeron, así tengas que comer como comiste, carne de gato y caballo con tus generales Mejía y Miramón y con tu príncipe San, que te arrojaba mendrugos de pan a tus guardianes, y tú, que nunca tuviste remedio, mi querido Max, le dabas al doctor Sánchez las últimas instrucciones para embalsamar tu cuerpo, y a Blasio le dictabas los cambios que querías hacer en el ceremonial de la corte, porque nunca creíste que te iban a asesinar como te asesinaron. Así que durante todos esos trayectos, desde París a Trieste y a Roma y de nuevo a Trieste, hasta llegar a Miramar,
Me bastaba sacar las manos por la ventanilla del tren o del coche para beber de la única agua que yo sabía que no estaba envenenada, del agua de lluvia, como lo hago ahora en los balcones del castillo. Y ahí, en la cuenca rebosante del agua cristalina, y en cuyo borde se posa a veces una paloma blanca, cuando de paloma blanca viene disfrazado el mensajero y me trae desde la isla de Cuba las palabras de la canción de Concha Méndez. Ahí, en el hueco de mis manos, como en el fondo de una patene, veo tu rostro y me lo bebo a sorbos. Tu rostro de muerto con los ojos cerrados y sobre los párpados el peso del polvo de todo el tiempo que ha pasado desde el año en que te fusilaron, que fue el año en que nació. ¿Cómo me hubiera gustado bailarlo contigo más? El vals del Danubio azul. O veo tu rostro de muerto con los ojos abiertos, negros y de cristal, los ojos que te pusieron en Querétaro y que me miran desde muy lejos, desde las faldas de un cerro cubierto de tierra y nopaleras. Me miran asombrados, como si se preguntaran ¿por qué y cómo es que han sucedido tantas cosas en las que jamás te has enterado? Y sabías, Maximiliano, que ya no volverás a ver en las calles de tu querida Viena los faetones y los coches a la Dumont, los faroles y las berlinas, y ni siquiera esos caballos garañones con crines y colas entrelazadas con cordones de oro, porque las calles están llenas de automóviles más. ¿Sabías todo eso? Y también que inventaron el fonógrafo y que tú y yo podríamos irnos de día de campo, los dos solos y los dos a la orilla del lago de Chapultepec, escuchar el Danubio azul tocado solo para ti y para mí, colgado en las galerías, alto, rubio, impasible, sin que una sola arruga más empañe su rostro, ni una sola cana más blanquea tu cabello. Congelado en tus 35 años como otro Cristo, para siempre joven, para siempre hermoso, vestido de gala y montado en tu caballo arispelo y con tus grandes espuelas de amor. Dime, Maximiliano, ¿qué has hecho tú de tu vida desde que moriste en Querétaro como un héroe y como un perro, pidiéndole a tus asesinos que apuntaran al pecho y gritando ¡Viva México! ¿Qué has hecho sino quedarte quieto en los retratos de los palacios y los museos? Maximiliano con tus 3 hermanos, Maximiliano en la proa del yate Fantasy, Maximiliano en el salón de las gaviotas del castillo de Miramar, congelado allí a tus 18 años, tus 23, 26 años, y congelado también en mis recuerdos, mi querido Max, en el mercado de esclavos de Esmirna, mi querido,
adorado Max, con su red de mariposas a orillas del río Blanco. Mi querido, idolatrado, perezoso Max, todas las mañanas en bata y con pantuflas, sorbiendo vino del río y comiéndose soletas remojadas en jerez. ¿Qué has hecho? Dime, sino quedarte quieto desde entonces en la cripta de los capuchinos, quieto y embalsamado, relleno de mirra y especias, y mirando al mundo con los ojos de Santa Úrsula, lo más quieto posible, para que nada más te pase, para que nadie más te afrente y te derrote, para que nunca más tengas que regalarme 30,000 florines para que me acueste contigo, o 20 pesos de oro a cada uno de los verdugos para que te quiten la vida. ¿Qué has hecho sino quedarte quieto desde entonces para que quieta y calladamente tu barba vuelva a crecer y cubrir las rojas coaguladas medallas que compraste en el Cerro de las Campanas? ¿Qué has hecho, Maximiliano, mientras yo me he vuelto cada día más vieja y más loca? ¿Qué has hecho tú? Dime, aparte de morirte en México. El mensajero me trajo también un lingote de plata de las minas reales del monte, un mono araña de San Luis, un violín de Tacámbaro, un cofre de sámbalo con frijoles saltarines. Me trajo también una calavera de azúcar con tu nombre en la frente. Y me trajo un libro con las páginas en blanco y un frasco con tinta roja para que escriba yo la historia de mi vida. Pero tú tendrás que ayudarme, Max, porque me estoy volviendo tan olvidadiza y distraída que hay días en que me pregunto, ¿dónde dejé mi memoria? ¿Dónde quedaron mis recuerdos? ¿En qué cajón los guardé? ¿En qué viaje los perdí? ¿Me miras entonces, loca de angustia? ¿Cómo los busco en las cartas que me escribiste desde Brasil y donde me contabas que habías caminado por la selva con una camisa azul y botas rojas y en la cabeza un gorro de dormir y a cuestas una bolsa en la que llevabas frascos llenos de insectos luminosos? Estabas orgulloso entonces de tu colección de mantillas religiosas, de haber traído un tapir y un guatí para el zoológico de Schönbrunn, de haber encontrado en las playas de Itaparica un esqueleto de ballena, mi pobre Max. Y busco mis recuerdos en las cartas que me escribiste desde Querétaro, cuando ya habías caído en las manos de los juaristas, y donde me contabas que siempre creíste que Juárez te iba a perdonar, y donde me dijiste, Max, qué risa, que al llegar al Cerro de las Campanas se atascó la puerta del coche negro que te condujo y tuviste que salir por la ventana. Y donde me dijiste, qué orgullo, que te negaste a que te vendaran los ojos. Y me contaste, qué
que tu primer ataúd estaba muy corto y se te salían los pies, y que el doctor que embalsamó tu cuerpo, ¡qué injusticia más!, había dicho qué enorme placer era para él lavarse las manos con la sangre de un emperador. ¡Qué risa! ¡Qué dolor! ¡Qué pena! Mi pobre Max, mi pobre Mambrú, que se fue a la guerra y se murió en la guerra. ¡Qué orgullo! ¡Qué injusticia! ¡Qué penas que tuvieran que embalsamarte 2 veces! ¡Qué justo que al abandonar las aguas mexicanas, la flota austriaca dispara 101 cañonazos en tu honor! ¡Qué lástima que estuviera nevando el día de tu funeral, Max! ¡Qué dolor! ¡Qué frío! Y entonces quisiera hundir mi rostro en tus cartas y ahogarme en la fragancia de los mangos de vainilla y sofocarme con el olor de la pólvora y de tu sangre vertida. Y no puedo más, porque a veces tampoco encuentro tus cartas. Las he buscado bajo mi cama, en el cofre donde aún guardo, junto a mis pañoletas y mis chales, los pilones de azúcar morena y los panes de especias que me regalaron el día de mi boda mis campesinos balones. Las he buscado en la cocina. He ordenado que los buzos rastreen el pozo de Bouchot y los canales de Brujas y el lago de Chapultepec. He pedido que las busquen en los basureros del Lenken, en las salas del Palacio Imperial de México, en las bodegas del convento de las Teresitas de Querétaro, en las tinas de la Novara, en los nidos que hacen en las chimeneas de Gante las cigüeñas que llegan de Alsacia. Y no aparecen más. Y pienso a veces que nunca me escribiste esas cartas y que ahora yo tengo que hacerlo por ti. Que ahora todos los días tendré que escribirlas por ti. Si supieras, Max, qué terror me dio la primera vez cuando vi todas esas páginas en blanco, cuando me di cuenta de que si no encontraba en mis recuerdos, tendría que inventarlos, cuando me di cuenta de que no sabía en qué idioma escribirlo, de tantos que aprendí y que se me han olvidado, cuando me di cuenta de que no sabría en cuál tiempo verbal contarlos, porque estoy tan confundida que a veces no sé si fui de verdad María Carlota de Bélgica, si soy aún emperatriz de México, si seré algún día. Soñé que el mariscal Vasallo era una vieja gorda que comía pistaches y escupía las cáscaras en su bicornio de plumas blancas. El otro día quedaba yo a luz un niño que tenía la cara de Benito Juárez. Soñé también que el general Santa Anna venía a visitarme y me regalaba su pierna. Soñé que estaba yo en los Alpes, recostado en una alfombra viva de no me olvides y gencianas azules, y me levantaba y comenzaba a bajar la montaña, y cada vez
vez que el sol me abrazaba más y al mediodía llegué a México y seguí caminando. Y en la noche llegué a un desierto y estaba yo muerta de frío. Mi edredón de plumas de pato salvaje se había caído al suelo y el hogar estaba apagado. Llamé a mis damas y no vinieron. Llamé a los guardias y no escucharon. Volví a llamarlos y entró Bazaine a mi cuarto para violarme con el bastón de mariscal de Francia que tenía entre las piernas. Y vieras cómo aún tengo fuerzas, Maximiliano, a pesar de lo vieja que estoy, lo ahogué con mis propias manos. Y después corrí en busca de una chimenea encendida y traje una antorcha y le prendí fuego al cuerpo de Bazaine. Y le prendí fuego a toda el ala del castillo de Taverneu. Y se volvió cenizas. Cenizas también se han vuelto todos los demás, Maximiliano. Ya no tengo testigos de mi vida. Si tú me ayudas, ¿quién más podría ayudarme más? A todos les llegó el día de su muerte. Qué pena tener que decirlo. Y qué alegría, sí, saber que el pequeño príncipe imperial que me recibió en las escalinatas de Saint-Claude dejó su vida en Zululandia, dentro de un uniforme inglés y con las botas llenas de lodo a orillas del río Sangre. ¡Qué alegría saber que su padre, Napoleón el Pequeño, murió en el exilio con los bigotes escurridos y la vejiga llena de piedras! Que murieron también todas sus amantes, y que su mujer, la emperatriz Eugenia, murió vieja y fea, y casi ciega, y con las crinolinas arrugadas. Y es que no sabes, Maximiliano, cómo se ha muerto la gente. La otra tarde me senté a bordar unas flores con mis damas de compañía, y a la mitad de una rosa me dijeron que se había muerto en Macherville tu sobrino Rodolfo. El otro día estaba yo pintando de memoria el paseo de Santa Anita con sus aguadores y sus vendedores de carbón de encina, y me enteré que se había muerto Francisco José. La otra tarde estaba yo almorzando y me contaron que se había muerto Leonardo Márquez, y también murió el padre Fischer, y se murió de angina de pecho Benito Juárez, se murió el general Escobedo, se murió Concha Méndez, se murió fusilado don Vicente, el hijo que engendraste en los jardines de Borda, y se murió su madre, Concepción Sedano, y se murió Baby, el perro fiel que te siguió a Querétaro, y se murió Florilán, el caballo favorito de tu hermano el emperador. Y el otro día me asomé a la ventana y me enteré que se había muerto el siglo y que se había muerto el imperio austrohúngaro y que había muerto 1 millón de hombres en el Valle del Somme. Y ahora, ¿quién de los vivos puede decir que vio nacer a tu padre Napoleón II, el rey de Roma? ¿Quién de los vivos puede contar que lo vio pasear en la carroza de plata y madreselva que le regaló un Luis
bisabuela, la reina Carolina de Nápoles, tirado por 2 cabras amaestradas, condecoradas con los listones rojos de la Legión de Honor? ¿Quién te vio a ti jugar con tu hermano Francisco en el cuarto de Aladino del Palacio de Schönbrunn? ¿Quién te vio meditar bajo los naranjos del Habsburgo y caracolear una alazán de cola trenzada en las escuelas de equitación de Viena y junto al cráter del Vesubio, de pie sobre fragmentos de azufre multicolor, sobre los pedruscos anaranjados y rojos y verdigrises cubiertos de escarcha? ¿Quién te vio que te recuerde? ¿Quién? Dime, Maximiliano, ¿recuerda nuestra entrada triunfal en Milán y que yo llevaba una corona de rosas entre las alas con diamantes? ¿Quién recuerda que en honor del virrey y la virreina de provincias lombardo-vénetos tocaron el himno nacional austriaco y la brabanzona? ¿Quién? Dime, ¿recuerda la dalmática de oro que llevaba el arzobispo La Bastida cuando nos recibió en la puerta de la catedral de San Hipólito de la Ciudad de México? ¿Quién ahora, más de 60 años después, puede decir que recuerda que las 48 campanas de la catedral tocaron al rebato para darle la bienvenida al emperador y la emperatriz de México? Murió tu madre, la archiduquesa Sofía, que hundió la cara en la nieve que coronaba tu ataúd cuando llegaste de regreso a Viena, hecho una momia. Murió tu hermano Carlos Luis, y murió de una enfermedad venérea tu sobrino Otto. Murió asesinado por unos bandidos el coronel Platón Sánchez. Murió tu hermano con la boca llena de espuma, nuestro compadre el coronel López. Y ahora, ¿quién de los vivos, quién que te haya visto alguna vez bañarte en el mismísimo manantial de los jardines colgantes de Chapultepec, donde se bañaba la Malinche, puede decir que nos vio desde las terrazas del Alcázar contemplar los lagos de Jaltocan y de Chalco bordados con nenúfares, y más allá las montañas nevadas como las alas de los ángeles, y arriba el cielo puro de la nave? Me vestí para los pintores de la corte de campesina lombarda y de china poblana. En el mercado de Venecia compré mandarines y uva moscatel. En el portal de mercaderes de la Ciudad de México, rebozos de seda y lacas de olinalá, chirimoyas y flores de Nochebuena. Leí en voz alta los poemas del rey Netzahualcóyotl y me aprendí de memoria la leyenda del Señor del Veneno de la Puerta de Coeli. Nos besamos a la sombra del convento del muro cubierto de clemátides, de las islas de la Croma, en la que naufragó Ricardo Corazón de León. Y el día de nuestra boda, la Casa Real Inglesa y la Marina Británica brindaron por nuestra felicidad con vino y grog. ¿Quién recuerda, Max? ¿Quién que lo haya visto? Lo gallardo que era el coronel
van der Smissen al frente del cuerpo de voluntarios belgas. Lo cariñoso que era nuestro pequeño príncipe Iturbide, lo asesino que fue el coronel Dupin, lo humildes que eran nuestros inditos mexicanos que se persignaban ante nuestro retrato y me llenaban el regazo de dalias y de alacranes de vainilla y de huevos de turquesa. ¿Quién vio? ¿Quién recuerda lo feo que era Benito Juárez? Lo valientes que fueron los soldados franceses, triunfadores de Magenta y Solferino. ¿Quién, dime, recuerda a los soldados franceses, triunfadores? Dime, eran los ojos del traidor López. Nadie, solo la historia y yo, Maximiliano. ¿Quién? Dime quién. ¿Quién que esté vivo lo recuerda? ¿Quién sino yo, que hace 60 años que te dije adiós a la sombra de los naranjos perfumados de Ayotla y que te dejé para siempre solo, montado en tu caballo orispelo y vestido de charro, y con tu catalejo de almirante de la flota austriaca? ¿Y quién sino la historia que te dejó tirado y desangrándote en el cerro de las Campanas con el chaleco en llamas y te dejó colgado de los pies de la cúpula de la capilla de San Andrés para que se te salieran los líquidos con los que te habían embalsamado y embalsamarte de nuevo? Así a ver si tu piel, Maximiliano, dejaba de ponerse cada vez más negra como se puso, y tu carne de momia hinchada, pobre Max adorado, dejaba de ponerse cada vez más hedionda como se puso. Solo la historia y yo, Maximiliano, que estamos vivas y locas. Pero a mí se me está acabando la vida. ¿Quieres, dime, que todo el mundo sepa que si tú fuiste un tonto y yo lo fui más que tú por haber creído alguna vez en ti, en tu amor, en la fidelidad que tanto me juraste? Como si no hubiera sabido yo, cuando ibas a Venecia a arreglar lo que tú llamabas asuntos del virreinato, acababas en la cama de las coristas. Eso es lo que quisieras que todo el mundo sepa, que el archiduque Fernando Maximiliano, el agnado de la corona del imperio austriaco y el esposo de la princesa Carlota de Bélgica, trajo como recuerdo de su viaje del Brasil no solo un frasco lleno de escarabajos con caparazón de esmeraldas, sino también bajo sus pantalones y en su sangre el estigma de una enfermedad venérea incurable que te pegó una negra brasileña. Todo el mundo supo. Imagínate qué vergüenza. Todo México se enteró de que esa era la razón por la cual el emperador y la emperatriz no volvieron a pasar nunca una noche juntos en la misma habitación. Y pretendiste que yo tuviera compasión de ti cuando viajé a Bélgica para visitar a mi padre, y fuiste tú entonces el que se quedó solo en el Palacio Ducal de Milán y le escribiste a tu madre y te quejaste de que tu bondad
que tu peligrosa bondad, como la llamaste, te habría de convertir en un profeta encarnecido. Yo me propuse no olvidarte nunca y que nadie jamás te olvide de nuevo. Con esto, lo que quiero decir es que te voy a dar a luz en cualquier momento, para que todos sepan que es mentira que estás muerto, para que nadie se atreva a decir Maximiliano ha muerto, para que nadie se atreviera a imaginarte desnudo sobre la mesa de un anfiteatro, con las cuencas de los ojos vacíos y los intestinos de fuera, para que nadie, Maximiliano, te viera sino así, como yo te quería, en la exposición universal, vivo y en el pabellón más grande y más alto, en la cumbre de la pirámide de Xochicalco, para que con una pluma de quesal del penacho de Moctezuma firmes tus edictos imperiales, y con una pluma de gallina le escribas a Sisi, tu cuñada, para que con una pluma de petirrojo le hagas un poema a mi boca, y con una pluma de ave del paraíso le escribas a Pío IX, para que con una pluma de cacatúa le escribas a tu madre Sofía, y con una pluma de cisne le hagas un poema a mi cuello, para que firmes las invitaciones a las fiestas del palacio con una pluma de avestruz, y con una pluma de golondrina le escribas una canción a mis axilas, con una pluma de flamingo un himno a mis nalgas, y con una pluma de canario una oda a la lengua de colibrí que tengo entre las piernas, para que firmes la declaración de guerra de México a Australia, Hungría, con una pluma de águila y con una pluma de gaviota escribas tu bitácora cuando viajes en la Novara, para que las islas del mar Egeo y con la pluma de cuervo firmes la sentencia de Benito Juárez para que lo fusilen en la plaza de San Pedro. Ándale, Maximiliano, atrévete también a volver a ser todos los Maximilianos que fuiste alguna vez. Quítate los algodones que tienes en la nariz, que no te dejan respirar. Quítate, Maximiliano, la laca con la que barnizaron tu cara y no te deja sonreír como sonreías en Albania. Esa laca que te estira la piel y no te deja llorar, como lo hiciste después de que peleaste al lado de tu hermano Francisco José en la batalla de Rao, cuando cayó Budapest, y de sus faroles colgaban los cadáveres de 100 nobles de la ciudad. Quítate los algodones que tienes en los oídos y que no te dejan oír ni el estruendo del cañón que conquistó para ti el príncipe Sansán en Querétaro. Maximiliano, ábrete las venas para que te salga el formol con el que te embalsamaron. Báñate con tu tinta de granito y lapislázuli para que te quites ese olor a muerto que se te pegó en el mausoleo de los Medici en Florencia, donde tan indecentes y repulsivas te parecieron las esculturas de Miguel Ángel. Ándale, Maximiliano, quítate la esponja empapada en vinos egipcios y sangre de drago con la que te rellenaron la boca.
Diles a los doctores Alvarado y Montaño que te pongas de nuevo la lengua y la campanilla para que vuelvas a hablar conmigo y me cuentes tus secretos y me digas que todavía me quieres. Ay, Maximiliano, cuánto me hubiera dado por estar en Querétaro, a tu lado, en el cerro de las campanas, y lavar después tus heridas, lavarlas con mi lengua, con mi saliva, lavar tu cuerpo y tus entrañas. Hubiera enjuagado tus intestinos con agua de flores de azahar, maceraré tu corazón en vino, lavaré tus ojos con colirias, le diré al varón Lago y a la princesa Samsam que me den tus brazos, que los colgaré del viento, y le diré a nuestro compadre López que me dé tus manos, que las guardaré en mi pecho. Le pediré a Benito Juárez que me dé tu piel para habitar en ella, que me ponga tus párpados para hundirme en tus sueños. ¡Ay, Maximiliano! ¿Cómo te hubiera querido? Si tan solo las malas lenguas me hubieran dicho, aunque entonces jamás lo hubiera creído, que el hombre que decía quererme tanto no me mencionó solo una vez en sus cartas a su querida Charlotte, el amor más grande de su vida. ¿Por qué, dime? A ti, Max, a ti, sí, a ti. Dime, ¿cómo? ¿Cuándo? ¿Por qué? ¿Dónde te salió el amor a los indios mexicanos? A ti, que cuando te ofrecieron el trono de Grecia, dijiste que jamás serías el monarca de ese pueblo de cretinos y depravadores, que llamaste a los italianos degenerados descendientes de Roma. A ti, Maximiliano, ¿qué fue lo que te pasó en México? ¿Qué fue que hizo nacer en ti de pronto el amor a un pueblo exótico, ajeno a tus costumbres y al color de tu piel? Dime, ¿cuál brebaje te dieron en Miramar, Maximiliano, que te hizo abandonar los vínculos más sagrados que tenías con la tierra en la que estaban sepultados tus ancestros y en la que pasaron los años más hermosos de tu infancia y de tu juventud, para irte al otro lado del mundo a gobernar un país de curas, ladrones y léperos roñosos, de políticos y militares corruptos, de inquisidores y reaccionarios, de indios con plumas y campesinos que se adornaban con collares de dientes de coyotes? ¿Te hicieron beber un té de toloache? ¿Qué pócima, qué bebedizo tomaste en el pueblo de Dolores para que te animaras a hacer el ridículo y disfrazado de charro mexicano celebraras de un país que no es el tuyo el aniversario del día en que se emancipó el imperio más grande que jamás tuvo la casa de Austria, de tu casa, Maximiliano? Mi querido Maximiliano, mi adorado rey del mundo y señor del universo, no creas, Alario, de lo que te digan que estoy loca porque no quiero comer. Es mentira. El otro día le dije a mis servidores que venías a almorzar al castillo y te esperé, Max, sentada en la mesa,
Te esperé toda la tarde y no llegaste. Te esperé 15 años. Te he esperado 60 y no has llegado. Y mientras tanto, aquí me tienes, Max. Sin probar bocado. Y no es porque esté loca que no quiera comer. Max, eso no es cierto. Si te lo dicen, no lo creas. ¿Cómo no voy a querer comer si me muero de hambre? ¿Cómo no voy a querer beber si me muero de sed? Porque si hay alguien que tuvo que meter la mano en una olla de caldo hirviendo en el orfelinato de San Vicente para comer un miserable trozo de carne, fui yo, Maximiliano. Si hay alguien que tuvo que meter los dedos en la taza de chocolate del Papa, fui yo y no tú, porque estaba muerta de hambre, porque todos me querían envenenar. Dicen que estoy loca porque como moscas, Maximiliano. Dicen que estoy loca porque quisiera devorar las sobras que de ti me dejaron, porque quiero ir a Viena, a la cripta de los capuchinos y devorar tu caja, devorar tus ojos de vidrio, aunque me corte los labios y me desgarre la garganta. Quiero comerme tus huesos, tu hígado y tus intestinos. Quiero que los cocinen en mi presencia. Quiero que los pruebe el gato para estar segura de que no están envenenados. El doctor Bouchas se enojó conmigo cuando le dije que no se preocupara, que siempre me lavo las manos antes de comer tierra. Y me dijo que era una tonta porque devoro a mordiscos las alfombras. Me dijo, vamos a quitar todas las alfombras del castillo, porque me había tragado la bala que te quitó la vida en el Cerro de las Campanas. La misma bala, les dije, que mi hermano Felipe me dio en Miramar para hacerme reír, para hacerme llorar, para hacerme vivir loca y lúcida, dormida y despierta, viva y muerta, 60 años más. ¿Vieras, Maximiliano? Que el revuelo se armó en el castillo, que me dijeron que la bala me iba a perforar los intestinos. El doctor Borjadek me palpó el estómago. El doctor Riedel me dio un vómito. El doctor Gilek, con el perdón de usted, su majestad, me puso una lavativa. Por la boca me salieron unos cuajarones de moco en pétalos de rosa y a medio digerir. Por la nariz me salieron hilos de seda de varios colores y unas pompas de jabón. Por el ano me salió una bola de pelos blancos apelmazados y los dos brillantes de mi diadema de bodas que me tragué el otro día. Pero no salió la bala. Desde entonces, todas las mañanas, cuando acabo de defecar, el doctor Chile, el doctor Riedel y el doctor Burselabek se llevan al salón de audiencias mi alta basinica de porcelana y oro. La ponen en una mesa barnizada con laca. Se sientan y con un cucharón de plata la reparten en 3 platitos hondos. Y con las manitas de marfil con las que mis doncellas me rascan la espalda,
los tres expulgan mi mierda. Sí, Maximiliano, fue la mentira, fueron las mentiras las que nos perdieron. Tengo aquí, Max, en mi recámara de buzón, un cofre lleno de mentiras. Hay también mentiras que jamás te perdonaré. ¿O pretendes que me olvide de la noche que pasamos en Puebla, en que te indignaste porque no tenían preparado un lecho matrimonial y ordenaste que te pusieran un catre en otra habitación y te fuiste a ella a pasar la noche bajo un cuadro que ilustraba una cárcel, mientras yo me quedé también sola bajo la pintura de un hospital? ¿Te acuerdas, Maximiliano? Y eso me lo hizo quien dijo quererme tanto. Y dime que mentiste cuando ya sentenciado a muerte, juraste a Benito Juárez que perderías la vida con placer si tu sacrificio podía contribuir a la paz y prosperidad de tu nueva patria. Anda, Maximiliano, ponte en la frente la lengua de una calandria y grítale al mundo que mentiste cuando le entregaste tu espada a Escobedo y le dijiste que si te permitía salir de México, te comportarías bajo tu honor y te comprometías a no volver nunca. También mentiste cuando dijiste que Francia no deseaba imponer en México ningún gobierno que no fuera del agrado de su pueblo. ¿Y qué otra cosa era de México sino su pueblo, los soldados del pelotón que fusilaron a Maximiliano en Querétaro? Maximiliano, lo que mata de angustia es la gran mentira de la vida, la mentira del mundo, la que nunca nos cuentan, la que nadie nos dice porque nos engañan a todos. Cuando, por ejemplo, les dije a mis doctores que sí, en efecto, había tenido yo una pesadilla y soñado que me ahogaba, se pusieron muy contentos. Y así ha sido siempre a lo largo de todos estos años. Cada vez que me preguntan las respuestas, se las digo que ellos quieren escuchar. Cuando les digo que sí, que sueño, que sufro de delirios, que me imagino cosas, o cuando a sus preguntas les doy mi nombre, mi edad, la fecha de tu muerte, me miran con alegría, me sonríen y después en los pasillos y en los rincones murmuran: la emperatriz está lúcida, Dios quiera conservarla así hasta el fin de sus días. Maximiliano, si te dicen que a veces, por horas y hasta por días enteros, estoy lúcida porque me preguntan la hora y se las digo, porque me preguntan qué día es hoy y les doy la fecha, porque no me pongo a romper espejos ni acuso a nadie de que me quieran envenenar, no les hagas caso, no les creas. Es más, como te decía, porque me fatigo. Y desciendo entonces, no la escalera de caracol de la torre redonda de Chichén Itzá, no la escalera de madera de Leque, o las escaleras del castillo de Chapultepec, o las escaleras del cenote sagrado. Desciendo
del castillo en el que vivo, que es mi cabeza, desciendo de un palacio tan grande como el universo, con puertas y ventanas que ahora se abren a toda la historia y a todos los paisajes. Desciendo y salgo por mi boca y mis oídos, que me asomo a mis ojos, afloro a mi piel, solo para darme cuenta de que estoy encerrada en un mundo que me ahoga, en una realidad mezquina, pigmea, incomprensible, que me enloquece. Estoy cansado de esperar que vengas tú y me cubras con tus lágrimas de la tristeza que te va a dar verme tan vieja. De pensar que si antes me llevabas 10 años de edad, ahora yo te llevo medio siglo. De lo que sí me contagiaste aquella noche que bailamos juntos por primera vez, y cuando a bordo del Reino Hortense me enseñaste los instrumentos de navegación y tomaste mi mano entre las tuyas, ¿te acuerdas? Y yo te miré a los ojos y en ellos, el oso doble cielo, me vi más bella que nunca, porque estaba enamorada. Y era tu amor lo que me daba esa hermosura. Y porque sabía que tú también te habías metido en mis ojos todo entero y para que siempre. Lo que me contagias más, lo que le contagiaste a todos, fue tu mala suerte, tu malísima, pésima, pero mala suerte. Ay, Maximiliano, si pudieras venir a Querétaro, verás que de esa sangre, la que tú querías que fuera la última que se derramara, pidió de rodillas a Juárez que te perdonara la vida. ¿Te acuerdas, Maximiliano, que cuando te encontraste a la mujer de García Cano en el paseo de la emperatriz, ordenaste que se desviara tu carruaje y ella corrió tras él pidiéndote a gritos que tuvieras clemencia? ¿Y te acuerdas, dime, de la mujer de García Cano, cuando escuchaste los alaridos y los sollozos de la mujer de Mejía que corría tras el coche que lo llevaba al Cerro de las Campanas? No, porque por más baños de pureza que quieras darse, tienes que saber que fuiste también Maximino el sordo, Maximiliano el inmisericorde. Dicen que estoy loca porque me paso semanas y semanas en mi cuarto sin salir de mi lecho y me tapo el rostro con las sábanas, y porque he ordenado que cubran las ventanas con cortinas de terciopelo negro, y he ordenado que me vistan y me bañen a oscuras, que a oscuras me den mis alimentos, a oscuras me dejen hacer mis necesidades. No puedo ver al mundo, ni quiero que el mundo me vea a mí.